Hello everyone. আমি অলপ কেইদিনমান ব্ৰেকৰ পিছত আকৌ আহিলোঁ উভতি আৰম্ভ কৰোঁ ক'ত এৰিছিলোঁ ডাইপোল পঢ়ি আছিলোঁ ইলেক্ট্ৰিক ডাইপোলৰ কথা কৈছিলোঁ মই অলপ অকণমান ৰিকেপ কৰি দিওঁ তো হোৱাট ইজ এ ডাইপোল তো ডাইপোল কি বস্তু যে দুটা ইকুৱেল আৰু অপজিট পইণ্ট চাৰ্জ আমি যদি খুব ওচৰা-ওচৰিকৈ ৰাখোঁ ফিক্সড ডিষ্টেঞ্চত যদি ৰাখোঁ তেতিয়াহ'লে সেই ছিষ্টেমটোক আমি এটা ডাইপোল বুলি কওঁ তাৰপিছত ডাইপোল মোমেণ্ট বুলি আমি এটা ভেক্টৰ কোৱান্টিটি ডিফাইন কৰিছিলোঁ তো ডাইপোল মোমেণ্টটো কি দ্য মেগনিটিউড অফ এনি ওৱান অফ দ্য চাৰ্জ এণ্ড ডিষ্টেঞ্চ বিটুইন দেম সিহঁতৰ মাজৰ যিটো ডিষ্টেঞ্চ এই ডিষ্টেঞ্চটো আৰু চাৰ্জ দুটাৰ যিকোনো এটাৰ মেগনিটিউডৰ যিটো প্ৰডাক্ট কিউ ইনটু 2a এই প্ৰডাক্টটোক আমি ডাইপোল মোমেণ্ট বুলি কৈছিলোঁ ডাইপোল মোমেণ্টটোৱে ডাইপোলটোৰ ষ্ট্ৰেংথটো বুজাব ডাইপোল মোমেণ্ট এটা ভেক্টৰ কোৱান্টিটি আছিলে তাৰ ডাইৰেকশ্যন হয় ফ্ৰম দ্য নেগেটিভ চাৰ্জ টু দ্য পজিটিভ চাৰ্জ এইটো মই অলৰেডি কৈছিলোঁ যে কেমিষ্ট্ৰিটো উল্টাকৈ লয় পজিটিভৰ পৰা নিগেটিভলৈ লয় এইটো এটা কনভেনশ্যন ডাইৰেকশ্যনটো কোনফালে ধৰোঁ আমি কেমিষ্ট্ৰিত আমি নিগেটিভৰ ফিজিক্সত আমি নিগেটিভৰ পৰা পজিটিভলৈ লওঁ গতিকে এইটো মন কৰিবা খেলি মেলি যদি নহয় তাৰপিছত আমি তাৰ আগতে উলিয়াইছিলোঁ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইণ্টেনচিটি ডিউ টু এ পইণ্ট চাৰ্জ চ' সেইটো ফৰ্মুলা ইউজ কৰি আমি আজি কি উলিয়াম যে ইলেক্ট্ৰিক ডাইপোলৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগ পইণ্টত আমি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইণ্টেনচিটি ওলাম এক নম্বৰত আমি প্ৰথমে চাওঁ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড intensity due to a dipole at an axial point কোনটো এটা মই ডায়াগ্ৰামটো ড্ৰ কৰি দিছোঁ সাপোজ এইটো আমাৰ ইলেক্ট্ৰিক ডাইপোল এইটো মাইনাছ কিউ চাৰ্জ এইটো প্লাছ কিউ চাৰ্জ তাৰ মাজৰ ডিষ্টেঞ্চটো 2a আমি লওঁ এইটো সিহঁতৰ মিড পইণ্টৰ পৰা এটা চাৰ্টেইন ডিষ্টেঞ্চত a পইণ্ট টু p পইণ্ট আমি কনচিডাৰ কৰিলোঁ এইটো পইণ্ট a বুলি ক'লোঁ এইটো b বুলি ক'লোঁ আৰু p পইণ্টত এইটো এক্সিছ এইডালক আমি ডাইপোলৰ এক্সিছ বুলি কওঁ এই এক্সিছৰ এটা পইণ্ট p লৈছোঁ আমি য'ত আমি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো উলিয়াওঁ ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ এই ডিষ্টেঞ্চটো আমি এই পইণ্ট মিড পইণ্ট অ'ৰ পৰা p লৈ ডিষ্টেঞ্চটো আমি r বুলি ক'লোঁ চ' আৰ ডিষ্টেঞ্চত ডাইপোলৰ পৰা যদি কিবা এটা পইণ্টৰ ডিষ্টেঞ্চ উলিওৱা হয় ডিষ্টেঞ্চটো সদায় মিড পইণ্টৰ পৰা মেজাৰ কৰা হয় গতিকে মিড পইণ্টৰ পৰা আৰ ডিষ্টেঞ্চ আমি পইণ্ট পিটো লৈছোঁ যদি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো ওলাব লাগে চ' এতিয়া আমি চাওঁ আমি কি কৰিম যে এটা পইণ্ট চাৰ্জৰ কাৰণে যিটো ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড হয় সেই ফৰ্মুলাটো আমি ইউজ কৰিম ইয়াত আমাৰ দুটা পইণ্ট চাৰ্জ আছে দুটা পইণ্ট চাৰ্জৰ কাৰণে আমি ইয়াত দুটা ফিল্ড পাম সেই ফিল্ড দুটা আমি ভেক্টৰ এড কৰি ৰিজাল্টেণ্ট ফিল্ডটো ওলাব লাগে চিম্পল চ' প্ৰথমে আমি মাইনাছ কিউটোৰ কাৰণে যিটো ফিল্ড হ'ব সেই ফিল্ডৰ ডাইৰেকশ্যন কোনটো হ'ব বাৰু নেগেটিভ চাৰ্জৰ কাৰণে এটা পইণ্টত ফিল্ডৰ ডাইৰেকশ্যন হয় ৰেডিয়েলি ইনৱাৰ্ড চ' সেইটো ফিল্ডৰ ডাইৰেকশ্যন হ'ব এইটো নাম দিলোঁ আমি ই মাইনাছ চিমিলাৰলি পজিটিভ চাৰ্জৰ কাৰণে প্লাছ কিউৰ কাৰণে এইটো পইণ্টত ফিল্ড হ'ব ৰেডিয়েলি আউটৱাৰ্ড চ' এইটো ফিল্ড হ'ব এইটো নাম দিলোঁ আমি ই প্লাছ অ'কে এতিয়া মেগনিটিউডকেইটা লিখোঁ আমি লিখিব লাগিব তোমালোকে নোটটো বনাওঁতে লিখি যাব বস্তুটো লেট আছ কনচিডাৰ এ ডাইপোল consisting of charges minus q and plus q placed at points a and b separated by a distance ab is equal to 2a. Let p be a point at a distance r from the midpoint o where the field is to be calculated. Tarpisot the electric field intensity magnitude of the electric field intensity at p due to charge minus q তো আমি ই মাইনাছ বুলি কৈছোঁ ই মাইনাছ উইল বি ইকুৱেল টু কে কিউ বাই ডিষ্টেঞ্চটো কিমান হ'ব এৰ পৰা পিলে চ' এ পি স্কুৱেৰ ফিল্ড ইণ্টেনচিটি ডিউ টু এ পইণ্ট চাৰ্জ ই ইজ ইকুৱেল টু কে কিউ বাই আৰ স্কুৱেৰ এইটো আহে এই আৰটো হ'ল চাৰ্জটোৰ পৰা পইণ্টৰ ডিষ্টেঞ্চ ইয়াতে চাৰ্জৰ পৰা পইণ্টৰ ডিষ্টেঞ্চ মাইনাছ কিউৰ কাৰণে উলিয়াইছোঁ চ' এৰ পৰা পি এ পি স্কুৱেৰ অ'কে এইটো ফৰ্মুলা আমি ইউজ কৰিছোঁ ফিল্ড ইণ্টেনচিটি ডিউ টু এ পইণ্ট চাৰ্জ কে কিউ বাই এ পি স্কুৱেৰ ইয়াৰ ডাইৰেকশ্যন কি হ'ব ডাইৰেকশ্যনটো আমি এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ আমাৰ মাইনাছ কিউৰ পৰা প্লাছ কিউলৈ এইটো ডাইৰেকশ্যনত হ'ব ডাইপোল মোমেণ্টৰ ডাইৰেকশ্যন
গতিকে এইটো ডাইৰেকশ্যন হ'ব তাৰ অপজিট ডাইৰেকশ্যন গতিকে along minus p টো ডাইপল মোমেন্ট বুজাব along minus p আমি এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ তাৰপিছত আহিব AP টো কিমান হয় আমি চাওঁ ডিষ্টেঞ্চ AP টো আমি লিখিব পাৰোঁ AO plus OP which is equal to কি আহিব which is equal to OP মানে R AO মানে A টোটেল যদি 2A হয় সো এটো মিড পয়েন্ট হয় গতিকে এখিনি A হ'ব A আৰু A হ'ব গতিকে আমি লিখিব পাৰিম এটো R plus A so therefore আমাৰ যেটো E minus আহিব E minus তো আহিব এনেকুৱা কি KQ by R plus A whole square so eto ahile direction to along minus p eto direction ta hibo next electric field intensity at p due to charge plus q eto ami e plus boli koisu e plus to ami keneke likhim kq by distance to hibo bp square agor sineke ami jodi saw ap is equal to r plus a ase bp is equal to amara hibo kq by r minus a tomaloke sabo pora square direction to eta likhibo paro positive charge or karone field intensity direction radially outward so etu ase along p hoine dipole moment direction to minus or plus hole etu direction to ase or e plus direction to ekata direction to ase so ki hobo etu along p buli ami likhibo paro along p to dipole moment so etu ta palo ebor ami ki korim resultant field to ulam so the resultant field but net field at p এটা দুটা ফিল্ড দুটা ভেক্টৰ অপোজিট ডাইৰেকশ্যনত আছে অপোজিট ডাইৰেকশ্যনত থাকিলে আমাৰ দুটা ভেক্টৰ a আৰু b অপোজিট ডাইৰেকশ্যনত থাকিলে ৰিজাল্টেন্টৰ ম্যাগনিটিউড কি আহে r = a - b সো এইটো ফৰ্মুলা আমি ইউজ কৰিম আৰু এই ক্ষেত্ৰত কি হয় যেটো ভেক্টৰ ম্যাগনিটিউড বেছি এটা আমি প্ৰথমে লওঁ গতিকে ইয়াত ম্যাগনিটিউড কোনটো ভেক্টৰ বেছি হ'ব আমি ক'ব পাৰোঁ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইন্টেন্সিটিৰ ফৰ্মুলা হ'ল kq/r² ইট ডিপেন্ডস অন q এন্ড ডিসটেন্স ইয়াত চাৰ্জ দুইটাৰ ম্যাগনিটিউড সমান সো q টো একেটাই সো ইটস अबाउট ডিসটেন্সৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব Now, negative charge or p pointer distance to basi, yar pra distance to com, positive charge or pra. So, jote distance to com tar field to basi hobo. Gotike plus q charge or karone jeto field hobo, e plus to magnitude basi hobo. Gotike e plus to ami a vector dhoribo lagibo. So, net field E is equal to e plus minus e minus. So, etu formula ami apply koiso r = a minus b. Jot a magnitude basi jeto a vector long, yate magnitude basi e plus hobo. Gotike e plus to ami agot likhim. So এখানে মন কৰিবা আমি যদি মাইনাস q টো এফালে লৈছো প্লাস q টো এফালে লৈছো তেতিয়া হলে আমি কি কৰিব লাগিব এটো e মাইনাস মাইনাস e প্লাস কৰিব লাগিব সো এখানে মন কৰিবা যেটো চার্জ ওচৰত থাকে পইণ্টৰ তাৰ কাৰণে যেটো ফিল্ড হ'ব সেই ফিল্ডৰ ম্যাগনিটিউড বেছি হ'ব হেতু আমি প্ৰথমে ল'ব লাগিব বাৰু সো এটো যদি আমি পুট কৰো দুইটা k q টো কমন আহিলে e plus 1/r minus a whole square minus এটো আহিব 1/r plus a whole square এটো অকমান সিম্পলিফাই কৰিব লাগিব kq সিম্পলিফাই কৰিলে কি আহিব তলত আহিব r minus a into r minus a r square minus a square আকৌ whole square আছে ওপৰত আহিব অনুকে দীঘল হ'ব অকমান ভাগি দিয়া r square plus a square plus twice ra minus r square minus a square plus twice ra এনেকৈ আহিব এখিনি ম্যাথমেটিক্স ইয়াতে ফিজিক্স নাই আৰু সো এইটো যদি আমি আৰু সিম্পলিফাই কৰো কেনেকুৱা হ'ব যে ইয়াতে r square a square cancel হ'ব এটো হ'ব 4ra so ultimately E is equal to kq to ahile 4ra whole thing divided by r square minus a square whole square so etu hol amar resultant fielder magnitude direction or kotha moi kom baru magnitude eta etu ami aru okonman simplify koribo paro etu hol exact magnitude level ami ekhin lage uliabo lagibo kintu okonman simplify ami koribo paro moi already dipole definition ot koisilu je dipole hobole hole hetor major distance to khube small hobo lage very small so ami tante ki pao je is to a distance r or not a distance to khube small so ami likhibo paro as r is much greater than a so a square can be neglected a square can be
neglected. So a square to neglect koro. Therefore, E is equal to ki ahibo k into etu upor to okonman ma hojai dim q into 2a aru 2 yat dilu tar pisot tolot ahibo r cube hoine karon etu r square to 4 hoi jabo upor ta r sa r to cancel jabo eni hoi jabo so yat ami akko likhibo paro 2 thakile k into a is the quantity q into 2a quantity to hol amar dipole moment p so a to hol amar resultant fielder magnitude formula monot rakhibo lagibo twice k into p by r cube a p to ki jot where p is equal to q into 2a is the dipole moment of the dipole okay etia jodi ami etuke etu hol magnitude to etuke jodi ami vector formot likhibo bicharu tetia kenake likhibo lagibo sao vector formot likhile ki hobo so ami dekhisu je resultantor direction konfale thakibo jetu vector magnitude besi horai heifale thakibo yate amar magnitude besi hol e plus gotike e plus or direction resultant thakibo aru e plus or direction kuntu hetu hol amar dipole moment or direction minus q or plus q like eta direction গতিকে ই ডাইৰেকশন থাকিব আমাৰ পি ডাইৰেকশন গতিকে আমি ডাইৰেক্টলি যদি ভেক্টৰ ফৰ্মত লিখিব বিচাৰো তেতিয়া হলে ই ভেক্টৰ ইজ ইকুৱেল টু আহিব টুৱাইস কে পি ভেক্টৰ বাই আৰ কিউব এটো হল আমাৰ resultant field at an axial point direction resultant field axial point of direction ki থাকিব along p vector along the dipole moment vector থাকিব okay so ইয়াতে আমি মন কৰিব লাগিব যে point charge or karone ki lekhini ki point charge or karone asile point charge to ami monopole boli kobo paro monopole point charge or karone to field asile hey field to distance or upor kenake depend kore r square asile inversely r square upor depend kore kintu dipole or khetra ami ki dekhilo e dipole is proportional to 1 by r cube এইবিলাক পয়েন্টত কেতিয়াবা কোৱেশ্চন খুদিব পাৰে মনত ৰাখিব তাৰ মানে আমি ডিসটেন্স তো যদি ডাবল কৰি দিও কি হ'ব ফিল টু 1/8 টাইমছ হৈ যাব কিন্তু ইয়াত কি হ'ব ডিসটেন্স ডাবল কৰিলে ফিল টু 1/4 টাইমছ হৈ যাব সো তেনেকুৱা সো এটো হল এক্সিয়াল পয়েন্টৰ কাহিনী এইবাৰ আমি যাও ইকুৱেটৰিয়েল পয়েন্ট ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইন্টেন্সিটি ডিউ টু এ ডাইপোল এট এন ইকুৱেটৰিয়েল পয়েন্ট diagram to beleg hobo diagram to ma ko draw kori disu eto ase eto axial point nohoy equatorial point hobo equatorial point mane ki moi dekhai disu eitu jodi bole amar dipole hol etu midpoint hol etu minus q etu plus q midpointer upor ami eta perpendicular bisector yat anike draw korilu so ei point ot ami fill uliam perpendicular bisector dal ei dipole tor equator boli ami kom equator upor eta point hole equatorial point boli koa hobo so ei equatorial point ot ami uliabo lage so tar karone ami ki korim etu point a kolu etu b kolu etu o kolu ei line gita ami tani dilu connect kori dilu aru or pura p eto point p p is the distance eto ami r boli kolu hoday distance to mid pointer from measure kora hoy eto r distance okay op is equal to r aru ekhini ami 2a consider koru hoday ekhini 2a hole ekhini a hobo ekhini a hobo okay henekwa etia ami agor disna ke jodi minus q karone yat fill uliam fill to hobo radially inward এটো হবো এটো ডাইরেকশন এই ফিল্ডটো আমি ই মাইনাস বুলি কলো ই মাইনাস সিমিলারলি প্লাস কিউৰ কাৰণে যদি ইয়াত ফিল্ড হয় এটো হবো ৰেডিয়ালি আউটওয়ার্ড এটো ডাইরেকশন এটো আমি ই প্লাস বুলি কলো ওকে আগৰ নিচিনাকৈ আমি লিখিব লাগিব let us consider a dipole consisting of charges minus q and plus q placed at points a and b and separated by a distance ab is equal to 2a. Let P be a point, equatorial point, okay, at a distance r from the midpoint O, where the field is to be calculated. Now, field intensity at P due to minus q charge, E minus is equal to k q by distance ki hobo
এৰ পৰা পি লে নহয়নে AP square direction as shown in the figure okay figure to ekane bhalke draw kori dibo laibo direction to yat dekhoa ase field intensity due to charge plus q at p to e plus boli kolo k q by distance to ahibo BP square b পৰা p le so ami dekhisu AP aru BP distance kita saman karon to point perpendicular bisector ase gori distance bilak saman distance saman howa lage lage charge bilak saman ai gori ei duita field or magnitude kita amar saman hoy gol e minus or e plus or magnitude amar saman hoy gol eta ihotor resultant ulabo lage resultant ulabole ami ki korim easy method hol je ami ihotok resolve kori law ami jodi resolve koru efale component aru efale component ami eneke resolve korim এটা কথা হল তার কারণে অ্যাঙ্গেল আমি ধরে বলবো এইটো অ্যাঙ্গেল যদি আমি থিটা কনসিডার করু এইটো অ্যাঙ্গেল থিটা হবে ওকে সিমিলারলি এইটো অ্যাঙ্গেল থিটা হলে এইটো থিটা হবে ইকুয়াল হবে এইটো থিটা হলে এই অ্যাঙ্গেলটো আমার থিটা হবে সেটা অ্যাঙ্গেল থিটা যেটা আমি গম পালো এবার ই প্লাস আর ই মাইনাস যদি আমি রিজলভ করো চাও ই প্লাসৰ এটা কম্পোনেন্ট আহিব এই ফালে এটা কম্পোনেন্ট আহিব এই ফালে আর সেই কম্পোনেন্টটো হ'ব ই প্লাস cos theta আৰু এটা কম্পোনেন্ট যাব এই ফালে এটো আহিব e plus sin theta similarly e minus or এটা কম্পোনেন্ট যাব এই ফালে আৰু হেতু হ'ব e minus cos theta আৰু এটা কম্পোনেন্ট আহিব এনেকে তললৈ হেতু আহিব e minus sin theta সো এনেকে আমি e plus or e minus চাৰিটা কম্পোনেন্টত আমি বগাই দিলো e plus cos theta e plus sin theta e minus cos theta e minus sin theta okay এটা আমি দেখিছো যে e plus or e minus or magnitude সমান theta to একেটাই গটিকে এই যে e plus sin theta আৰু e minus sin theta দুইটা ইকুয়াল আৰু অপোজিট হৈ আছে সো হিহঁতে ক্যান্সেল যাব হিহঁতৰ ৰিজাল্টেন্টটো 0 হ'ব বাকি থাকিলে e plus cos theta আৰু e minus cos theta দুইটা সমান আৰু হিহঁত দুইটা একেটা ডাইৰেকচনত আছে গটিকে হিহঁত দুটাক আমি এড কৰিব লাগিব কি কৰিব লাগিব যে দুটা ভেক্টৰ a আৰু b যদি সেম ডাইৰেকচনত এড কৰি থাকে হেতৰ ৰিজাল্টেন্ট হয় a plus b এইটো ফৰ্মুলা ইউজ কৰি আমি ৰিজাল্টেন্ট ফিল্ডটো উলিয়াই দিব লাগিব সো আমি দেখিলো তেন্তে e plus cos theta আৰু e minus cos theta এই দুটা ভেক্টৰ এড কৰিলে আমি কি পাম ৰিজাল্টেন্ট ফিল্ডটো p পাই যাম সো therefore resultant field net field at p আমি কি পাম e is equal to আমি লিখিব পাৰি e plus cos theta plus e minus cos theta এই cos theta কম্পোনেন্ট কিটা একেটা ডাইৰেকচনত আছে মানে কি টুৱাৰ্ডছ লেফট সেটা এড কৰিলে আমি ৰিজাল্টেন্ট ফিল্ডটো পাই গলো কোনটো ইউজ কৰিছো আমি এটো ফৰ্মুলা ইউজ কৰিছো দুটা ভেক্টৰ সেম ডাইৰেকচনত আছে গতি হেতৰ ৰিজাল্টেন্টটো এড কৰিলে হল ম্যাগনিটিউড এতিয়া যেহেতু e plus or e minus equal cos theta equal গতি আমি লিখিব পাৰো twice e plus cos theta এযদি আমি ভ্যালু পুট কৰো 2 to থাকিলে e plus or ভ্যালুটো আমি পুট কৰি দিলো k q by ap বা bp যিকোনো আমি লিখিব পাৰো ap স্কয়াৰ আমি লিখি দিলো ওকে এটো e plus বা e minus এর ভ্যালু পুট কৰিলো তাৰ পিছত আহিলে cos theta তো আমি চাও cos theta is base by hypotenuse base to হল a আৰু hypotenuse to হল ap গতিকে আমি লিখিব পাৰো a by ap so ultimately to ap cube হৈ যাব so which implies e is equal to twice k cube by a ta also twice k cube a by ap cube ap to ki hobo ami saw ap pythagoras theorem mate r square plus a square root over r square plus a square no hobo ne so ultimately আমি লিখিব পাৰো twice k q a by r square plus a square whole to the power 3 twice okay তাৰ মানে ap is equal to whole root over r square plus a square মানে r square plus a square whole to the power half আকৌ ap cube আছে গতিকে 3/2 আহি যাব পাৱাৰ এতিয়া এইটো হল আমাৰ ৰিজাল্টেন্ট ফিল্ডৰ ম্যাগনিটিউড এক্সাক্ট ফৰ্মুলা হল এটো মই ডাইৰেকচনৰ কথা কম বাৰু এতিয়া ইয়াতে আকৌ আমি অকনমান এপ্ৰক্সিমেট কৰিব পাৰো as r is much greater than a গতিকে a square can be neglected a square to আমি ইয়াত নেগলেক্ট কৰিব পাৰো a square to neglect কৰিলে e to কিমান আহি যাব e is equal to
twice k q a by আমি চাও a square to neglect কৰিলে r square whole to the power 3/2 square half cancel যাব r cube আহি যাব সো ইয়াতে আমি এটা কাম কৰো তো r cube ইয়াতে আমি এটা কাম কৰো k to যদি আমি ইয়াত ৰাখো বাকিখিনি হ'ব q into 2a to হ'ব আমাৰ dipole moment p so eto kp sorry E is equal to A2. So field or resultant or magnitude or formula hole A2. Again, I mean, E is proportional to 1 by R cube. A P to whole dipole moment. P to whole dipole moment. So where P is equal to Q into 2A. Dipole moment of the dipole. Okay. Etia jodi ami vector hisabe likhibo jao to magnitude palo. Vector hisabe likhibo gole ami ki likhibo lagibo? Direction to ami saw direction to ase enege towards left etu kuntu direction amar dipole moment or direction p direction to whole minus or pro plus hole a fale amar resultant field direction ahise a fale gotike ami ko pore to minus p direction so therefore vector form jodi ami e to likhibo bisarisu e vector is equal to ami likhibo paro minus k p vector by r cube e to hobo vector form otoma p minus p vector direction to hobo resultant field direction so etu hol amor dipole or ami axial point aru equatorial point দুটা পয়েন্টত আমি ইলেক্ট্রিক ফিল্ড ইন্টেন্সিটি to উলিয়ালো ডাইরেকশন to আমি গম পালো যে axial পয়েন্টত হয় along p vector equatorial পয়েন্টত হয় opposite to the p vector minus p vector ডাইরেকশনত আৰু হিতৰ ম্যাগনিটিউডৰ মাজত ৰিলেশন to কি যে e axial is equal to twice of e equatorial কাৰণ ইয়াৰ আগৰ ফৰ্মত 2 এটা আছিল ইয়াত so ইয়াত নাছিল ম্যাগনিটিউডৰ ৰিলেশন to দে ডাইৰেকশন to অপোজিট হয় ওকে এনেকুৱা আৰু আকৌ মন কৰিব লাগিব যে e for a dipole is always proportional to r 1 by r cube so এইখিনি কথা হল আমাৰ ডাইপোলৰ আৰু আছে আমি নেক্সট ক্লাছত পঢ়িম ওকে